Turakenguruka ko ibwirizwa rigenga amatora ryaje twamaze kuryemeza. Twaraye tubonye ko ibwirizwa rigenga amakomine, intwaro mu makomine, naryo ryaraje, ubu riri ku meza y'Inama Nshingamateka na Nkenguzamateka. Ibyo tugiye kubyiga vuba. Mugabo hariho ibwirizwa rigenga imigambwe ritaraza. Ibwirizwa rizoza ryari, ko mbona imigambwe buca itangura kwiyamamaza? Izokwiyamamaza atabwirizwa iyigenga rihari? Kuko turafise ibyo twahinduye mu ibwirizwa shingiro. Ntaze nk'akarorero ku vyerekeye abigenga, hariho ikintu cahindutse mu ibwirizwa shingiro, mugabo mu ibwirizwa rigenga imigambwe ntikirahinduka. Kugira ngo iryo bwirizwa ryisunge ibwirizwa shingiro, none ko riteba kandi ibihe nabyo mbona biriko biranyaruka, rizoza ryari? Nibaza yuko mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu ico gikorwa kiriko kirategurwa kugira ngo amatora azoshike ibwirizwa rigenga imigambwe ryashoboye gushika ngaha mbere, bikaba ari mu bintu vyihutirwa tugiye gushikiriza kugira ngo iryo bwirizwa rishikeho. Tugasaba mbere n'abanyamigambwe ko bokwitegura kugira ngo baterere muri iryo bwirizwa rigenga imigambwe.